Capitolo 57. Erat multo inferior numero navium Brutus, sed electos ex omnibus legionibus fortissimus virus ante signanos centurionis Caesar ei classi attribuerat, qui sibi numeris depoposcherant. Si manus ferreas atque harpagonis parauerant, magnoque numero pilorum. Tragularum reliquorumque reliquorumque telorum se instruxerant. Ita cognitum ostium adventu suas naves exportu educunt, cum massiliensibus configunt. Pugnatum est utrinque fortissime atque acerrime, neque multum albici nostris virtute cedebant, homines asperi et montani, et exercitati in armis. Homeri, o homines asperi et montani, et exercitati in armis, atque hi modo digressi a massiliensibus recentem eorum pollicitationem animis continebant, pastoresque dumiti, spe libertatis excitati, sub oculis domini suam probare operam studebant. Ipsi massiliensis et celeritate navium et scientia gubernatorum confisi nostros eludebant, impetusque eorum decipiebant, et quod licebat latiore utis patio producta longius acie circumvenire nostros aut pluribus navibus adoriri singulas aut remos transcorrentes detergere si possent contendebant. Cum propius erat necessario ventum ab scientia gubernatorum atque artificis ad virtutem montanorum confugiebant. Nostri, quom minus exercitatis remigibus unusque peritis gubernatoribus utebantur, qui repente ex onerariis navibus erant producti, nequedum etiam vocabulis armamentorum cognitis, tum etiam tarditate et gravitate navium impediebantur, facta enim subito ex unida materia non indem husum celeritatis habebant. Itaque dum locus communus pugnandi daretur, aeco animus singulas binis navibus obiciebant, atqui necta manu ferrea et retenta utraque nave et retenta utraque nave diversi pugnabant, atque in hostium naves transcendebant, et magno numero albicorum et pastorum interfecto partem navem deprimunt, non nullas cum hominibus capiunt, reliquas in portum compelliunt, eo die naves massiliensium cum hisque sum capte interreunt novem. Hoc primum Caesari ad Ilerdam nuntiatur, simul perfecto ponte celeriter fortuna mutatur, illi perterriti virtute equitum minus libere, minus audacer vagabantur, alias non longo a castris progressis patio, ut celerem receptum haberent, angustius popabulabantur, alias longiore circuito custodia stationesque equitum multabant, aut alico accepto detrimento, aut procul equitatu visu ex medio itinere proiectis sarcinis fugiebant. Postremo et pluris intermittere dies et praeter consuetudinem omnium noctu constituerant pabulari. Interim oscenses et calaguritani, qui erant cum oscensibus contributi, mittunt ad eum legatos seseque imperatas acturus pollicentur. Hosta laconesses et iacetani et ausetani et paucis postiebus illugavonenses, qui flumen hiberum attingunt, insecuntur. Petita bis omnibus ut se frumento juent. Pollicentur atque omnibus undiqui conquisitis iumentis in castra deportant,
transit etiam cors illuga onensis ad eum cognitivitatis concilio, et signa extatione transfert, magna celeriter commutatio rerum, perfecto ponte, magnis quinque civitatibus ad amicitiam adiuntis, expedita re frumentaria, extinctis rumoribus de auxiliis legionum, quae cum Pompeio per Mauritania venire dicebantur, multae longinquiores civitates ab Afranio desciscunt et Caesaris amicitiam secuntur. Quibus rebus perteritis animis adversariorum, animis adversariorum, Caesar ne semper magno circuito per pontem equitatus esset mittendus, nactus idoneum locum, fossa spedum triginta in latitudinem complures facere instituit, quibus partem aliquam sicoris averteret, quadunque neo flumine efficeret. His paene effectis, magnum intimorem Afranius petreiusque pervenient, non nino frumento pabuloque intercluderentur, quod multum Caesar equitato valebat. Itaque constituunt ipsi locis excedere et in Celtiberiam bellum transferre. Huic concilio suffragabatur etiam ille res, quod ex duobus contraris generibus quae superiore bello cum quinto sertorio steter antivitates victae nomen atque imperium absentis Pompei timebant, quae in amicitiam aserant magnis adfectae beneficis eum deligebant, Caesaris autem erat in barbaris nomen obscurius. Hic magnus equitatus magnaque auxilia expectabant, et suis locis bellum in hienem ducere cobitabant. Hoc finito consilio toto flumine Hibero navis conquiri et octogesima duci iubent, id erat oppidum positum ad Hiberum niaque passum a castris aberat viginti, ad eum locum fluminis navibus junctis pontem imperam firi, legionesque duas flumen sicurum transducunt, castra munt vallo pedum duodicin. Quare per exploratores cognita, summo labore militum Caesar continuato diem noctemque opere, in flumine avertendo, huc iam reduxerat rem, ut equites etsi difficulter atque aegre fiebat, possent tamen atque auderent flumen transire, pedites vero tantumodo humeris ac summo pectore extarent, et cum altitudine aquae tum etiam rapiditate fluminis at transiuntum impedirentur. Sed tamen eodem fere tempore pons in Ibero propri effectus nuntiabatur, et in sicuri vadum reperiebatur. Iam vero eo magis illi maturandum iter existimabant, itaque duabus auxiliaribus cortibus ilerda e presidio relictis, omnibus copiis sicurim transiut, et cum duabus legionibus, quas superioribus diebus transduxerant, castra conumunt, reliquebatur Caesari nimi nisi uti equitatu agmen adversariorum male aberet et carperet. Pons enim ipsius magnum circuitum abebat, ut multo breu priori itinere illi ad Iberum pervenire possent. Equites abeo missi flumen transient, et cum detertia vigilia Petreius atque Afranius castra movissent, repente sese ad movissimum magnum ostendunt, et magna multitudine circonfusa morari atque iter impedire incipiunt. Prima luce ec superioribus locis, quae Caesaris castris erant commuta, cernebatur equitatus nostri, proelio movissimus illorum premi venenter, ac non nunquam sustinere extremum agmen aque terrumpi, alias ferri signa et universarum coortium impetu nostrus propelli, denier ursus conversus insequi. Totis vero castris milites circulari et dolere ostem ex manibus dimitti.
bellum necessario longius duci, centuriones tribunosque militum adire atque obsecrare, ut per eos caesar certior firet, ne labori suo, ne u pericolo parceret. Paratos esse sese, posse et audere ea transire flumen, qua traductus esse equitatus, quorum studio et vocibus excitatus caesar, et sitimebat tantae magnitudinis flumini exercitum obicere, comandum tamen atque experiendum iudicat, atque infirmioris milites ex omnibus centuriis deligi iubet, quorum aut animus aut vires videbantur sustinere non posse. Oscum legione una praesidio castris relinquit, reliquas legiones expedita seducit magno numero iumentorum flumini supra atque infra constituto, traducit exercitum, paucis exis militibus arma vi fluminis arrepta, ab equitato excipiuntur ac sublevantur. Interitamen nemo, traductum colum exercitu, copias instruit, triplicentem aciem ducere incipit. Ac tantum fuit in litibus studi, ut millum sex aditer addito ad vadum circuitu magnaque fluminis mora interposita, eos quid etertia vigilia existent ante oram diei nonam consequerentur. Quos ubi afranius proculu visus cum petraeo conspexit, nova reper territus locis superioribus constitit, acquiemque instruit. Caesar in campis exercitum reficit, ne defessum proelio obiciat, rursus conantis progredi insequitur et moratur. Illi necessario maturius quam constituerant castra ponunt, superant enim montes atque a minibus passum quinque itinera difficilia atque angusta excipiebant, os montes intrare copiebant, ut equitatum effugerent caesaris praesidisque in angustis collocatis exercitum itinere proiberent, ipsi sine periculo ac timore liberum copias traducerent, quod fuit illis conandum atque omni ratione efficiendum, se totius diei pugna atque itineris labore defessi, sed totius diei pugna atque itineris labore defessi, rem in posterum diem distulerunt. Caesar quoque in proximo colle castra ponit. Media circiter nocte, is qui a quandi causa longius a castri processerant ab equitibus correptis, fit abis certior caesar duces adversariorum silentio copias castris educere, quo cognito signum dare iubet ed vasa militari more conclamari. Illi, exaudito clamore, verit in noctum impediti sub onere confligere cogerentur, aut ne ab equitato caesaris in angustis temerentur, iter supprimunt, copiasque in castris continent. Postero die Petreius cum paucis equitibus occulte ad esploranda loca proficiscitur, hoc idem fite castris caesaris, mittitur Lucius Decidius Saxa cum paucis qui loci natura perspiciat. Uterque idem suis renuntiat, quinque minia passum proxima intercedere itineris campestris, index cipere loca aspera et montuosa, qui prior has angustias occupaverit ab hoc hostem proibere millesse negoti. Disputatur in consiglio a Petreio atque a Franio et tempus profectionis queritur. Plerique censebant ut noctu iter facerent, posse prius ad angustias veniri quam sentiretur. Ali quod prigie noctu conclamatum esset in caesaris castris, argumenti sumebant loco non posse clarum exiri. Circumfundi noctu equitatum caesaris atque omnia loca atque itinera obsidere, nocturnaque prolia esse vitanda, quod per territus miles inquivili dissensione timori magis quam religioni consulere consuerit.
at lucem multum per se pudorem omnium oculis multum etiam tribunorum militum et centurionum presentiam afferre. Quibus rebus quercheli milites et in officio continueri soleant, quare omni ratione esse interdiu perrumpendum, et si alico accepto detrimento, tamen summa exercitu salva, locum quem petam capi posse. Haec vincit in consilio sententia, et prima luce postridie constituum proficisci. Caesar, exploratis regionibus, albente caelo, omnes copias castris educit, magno circuito, nullo certo itinere exercitum ducit. Nam, quae itinera ad iberum atque octogesam pertinebant, castris hostium oppositis tenebantur. Ipsi eram transcendendae valles maxime, ac difficillimae, saxa multis locis praerupta iter impediebant, ut arma per manus necessario traderentur, militesque inerme sublevatique, alia balis magnam partem tineris conficerent. Sed hunc laborem recusabat? Nemo, quod cum omnium laborum finem fore existimabant, si hostem hiberum tecludere et fomento proibere potuissent. Ac primo afragnani milites visendi causa laeti ex castris procurrebant contum eius isque vocibus prosequebantur nostros, necessari victus in opia coactus fugere atque ad ilerdam reverti. Erat enim iter a proposito diversum, contrariamque in partem iri videbatur. Duces vero eorum consilium sum laudibus ferebant, quod se castris tenuissent, multumque eorum opinione maiuabat, quod sine iumentis impedimentisque ad iter profectus videbant, ut non posse in opiam iutius sustinere confiderent. Se dubi paulatim retorqueri agmen ad dextram conspexerunt, ianque primus superare regionem castrorum animum adverterunt, nemo erat ade o tardus aut fugens laboris, qui in statim castris exeuntum atque occurrendum putaret, conclamatur ad arma atque omnis copiae, paucis praesidio relictis cohortibus exeunt rectoque ad iberum itinere contendunt. Erat in celeritate omni positum certamen, utri prius angustias montesque occuparent, sed exercitum Caesaris viarum difficultates tardabant, afrani copias equitatus Caesaris insequens morabatur. Restamen ab afranianis huc erat necessario deducta, ut si priores montes quos petebant attigissent, ipsi periculum vitarent, impedimenta totius exercitus cortisque in castris relictas servare non possent. Quibus interclusis exercitu Caesaris auxilium ferri nulla ratione poterat. Confecit prior iter Caesar, atque ex magnis rupibus nactus planitiem in ac contra hostem haciem instruit. Afranius, cum ab equitatum uissimum magnum premeretur, ante se hostem videret, collem quendam nactus ibi constitit. Ex eo loco quatuor caetratorum cohortis in montem, qui erat in conspectu omnium excelsissimus mutit. Hunc magno cursu concitatus iubit occupare, eo consilio uti ipse eodem omnibus copis contenderet, et mutato itinere iugis octogesam perveniret. Hunc cum oblique itinere caetratri peterent, conspicatus equitatus Caesaris in cohortis impetum facit, nec minimam partem temporis equitatum vim caetrati sustinere potuerunt, omnesque ab eis circumventi in conspectu utrusque exercitus interficiuntur. Erat occasio bene gerenda erei, neque vero id Caesarem fugiebat, tanto sub oculis accepto detrimento, per tertitum exercitum sustinere non posse, praesertium circundatum undique equitatu, cum in loco aeco atque aperto confligeretur.
itque ex omnibus partibus habeo flagitabatur, concorrebant legati, centurionis tribunque militum, ne dubitaret pro elium committeret, omnium essi militum paratissimos animos, afranianus contra multis rebus sui timoris signa misisse, quod suis non subvenissent, quod de colle non decederent, quod vix equitum in cursus sustinerent, con latisque in unum locum signis conferti, neque ordinis neque signa servarent. Quod si inquitatem loci timeret, datum irin tamen aliquo loco pugnandi facultatem, quod certe inde decedendum esset afragno, nec sine aqua permanere posset. Caesar meam spem venerat se sine pugna et sine volmone suorum rem conficere posse, quod re frumentaria adversarius interclusisset. Cur etiam secundo proelio alicos ex suis amitteret, cul vulnerari patere turque optime meritus de se milites? Cur vulnerari patere tur optime meritus de se milites? Cur denque fortunam periclita retur? Presertiuncum nunus esset imperatoris consilio superare quam gladio. Ma vobatur etiam misericordia civium, quos interficiendo sui debat, quibus salvis atque incolumibus rem obtinere malebat. Hoc consilium caesaris plerisque non probatur, milites verum palam inter se loquebantur, quoniam talis occasio victoriae dimitteretur, etiam convelet caesar se esse non esse pugnaturos. Ille in sua sententia perseverat, et paulum ex eo loco digreditur, ut timorem adversaris minuat. Petreius atque Afranius oblata facultate in castra sese referunt. Caesar presidis in montibus dispositis omni adiberum interclusu itinere, quam proxime potes hostium castris castra communit.